Pigihiling ta magiging problema ta. May mga susunodon kitang health protocols. Kung kinakaipuhan po na maghagad kitang asistensya, inipaagi manggiraray duman sa pagsunod sa mga health protocols sa pinapasunod, gigibuhon ta po yan. Apwera sa syudad ni Naga, nagkaigba man subot ni labing danyo sa mga banwaan in Milaor, Milalabak, Pili, Calabanga, asin Tinambak. Para sa Nagangunyan News, sa Don Jimenez. ENNB Headlines Yan. Sa iba pang bareta, destroso kan magkasunudan na bagyong Kinta asin Super Typhoon Rolly, labi ang winalat na danyo sa syudad ni Naga. Uminabot ini sa labi 13 milyong piso. Detalyes, dalano nito. Dai pa man nakakabawi sa winalat na danyos kan bagyong Kinta, liwat na eksperyensya kan bilog na syudad ni Naga ang isog kan Super Typhoon Rolly. Apwera sa winalat na danyo sa infrastruktura, pinaka naging apektado kan duwang magkasunod na kalamidad ang sektor kan agrikultura. Siguro sa gabos na sektor kang susyudad, ang pinaka-vulnerable sa gabos ang sektor kang agrikultura. Talagang grabe ang danyo sa mga parauma, sa mga pananong, lalong-lalo. Sa pigpaluwas na damage report kan City Agriculture Office sa bagyong Kinta asin bagyong Rolly, uminabot sa 13,328,240 pesos ang naging total damage sa agrikultura. Sa 750 hectares sa rice na Igwaan Naga, 513 hectares kaini ang apektado kung sain 497 mga paraoma ang naka-eksperyensya nin pagkalugi nin 17 milyones pesos. Sa 1,240 hectares sa corn na Igwaan Syudad, 40 hectares na nasa seedling stage ang naging apektado. 15 paraoma ang nakamating pagkalugi na nag-abot sa 430,000 pesos. Sa vegetable crops, 3,682,500 pesos ang kantidad nin danyos, as in 875,000 pesos ang danyos sa iba pang high-value crops. Sa cut flour naman, nasa 80,000 pesos ang danyos. Actually, ang paraoma mas kinalulugi, sige lang tanong. Kasi nababawi man yan ninda, kaya lang yung inasabing kung baga sa sugal, nanggana kang sarong karang beses ka madadaog, nalulugi. Iyan ang kang agriculture. Apara sa rice, corn, as in high-value crops, uminabot man sa 1,015,000 pesos ang kantidad ka naging danyo sa mga pasilidad kan Agriculture Office. Pinaka naapektaran ang greenhouse sa City Nursery Facility sa Barangay Carolina. Tanganing bilog na makuha ang benepisyo hali sa gobyerno lokal, pigyan kaminar ni Bongalonta ang gabos na yaon sa sektor kan agrikultura na magparehistro sa indang opisina bilang rekonosidong mga paraoma kan syudad. Piga sigurar ni Bongalonta na handaan sa indang opisina na magtaong ayuda sa gabos sa mga paraoma na naapektaran kan kalamidad. Tanganing padagos na makabawi asin makabangon ang sektor kan agrikultura sa Naga. Para sa Nagangunyan News, Kate Doloviere. ENNB Headlines Yan. Sa iba pang bareta, marhay na supply nin tubig sa syudad ni Naga, pig asigurar kan Metro Naga Water District o MNWD matapos ang bagyong Rolly. Detalya sali kay Don Jimenez. Mayong kaipuang ikahandalan mga nagenyo sa supply kan tubig makaliis ang Super Typhoon Rolly. Sigun kay Assistant General Manager Vicente Rubio kan Metropolitan Naga Water District to MNWD, nagkaigwa lang nin pagputol sa supply kan tubig kan mawaaraning kuryente ang Kasureko 2. Alagad ngunyan, normal na ang operasyon kan mga pumping station gamit ang generator sets. Bastante man subuot ang supply kan tubig gikan sa spring sources kan MNWD. Stations, nasa 22 gabos mo niyan ang operational. Ikaw lang yung naka-standby. Ikaw yung mga halos puan man siya, gabos man siya nag-ooperate. Puro siya naka-genset mo niyan. Maray na bareta kita na sa tuyang mga spring sources, medyo nagkurusog naman. May mga overflow nga siya ngunyan. Nangapodan man si Rubio sa mga namamanwaan na ugalion na magsaray o magtipon ng tubig para sa mga panahon na igwanin emerhensya. Yung tubig, basic yan. Kaya puwanta talagang maray yan. Dawa mayang kuryente, mas maray ng igwa kanina naka-store na tubig. Ito mo kung pag-harvest ng rainwater, maray man pong practice yan. Maging ugali na po yan na mag-store kita ng tubig habang dakul ang tubig. Dahil kita tukdo ni kung kisay-sisay
nakakita na para ng tubig, taday kita nagpasiguro. Alagad igwas subuotin mga lugar na nagkakaproblema sa tubig huli sa kawaran ni Genset sa Pirang Reservoir, siring kanyaon sa Barangay Mabolo na nagtataong supply kan tubig sa Banwaanin, Gainza. Ngayon po talaga ng tubig, nagpapaluwas man po kita ng mga lorry na kung saan pig-i-inject sa system or direktang pigatao sa mga customers. Talagang pasensya na po muna kung medyo nagkakaiwa kita ng pagkukulang-kulang ng tubig. Kung minsan, ang genset, nagpupundo yan, tamaki na yan eh. Sa tuyang supply ng crudo or ano man ang materialis na kaipuhan kan sa rong genset, dapat permi yan naka-preposition, permita yan piga pasiguro, kaya lang sa continuous operating time kan sa tuyang mga pumping station, medyo may nag-bar down o may nagkukulang ng supply, kaya medyo kadikit na lang na pasensya. Para sa Nagangunyan News sa Don Jimenez. ENNV. Headlines. Yan. Sa iba pang bareta, tulos naman na nag-asikaso ang grupo ni Alcalde Nelson Legacion na maglibot sa bilog na syudad ni Naga pagkatapos sana na makaagi kan Super Typhoon Rolly sa syudad. Clearing operations tulos man na ginibot. Uya ang detalye. Kan magkalma ang panahon, tulos naglibot ang Incident Management Team Rolly Domingong hapon sa syudad ni Naga. Pinangenotan mismo ni Alcalde Nelson Legacion ang paglibot kan grupo tanganing i-assess ang danyos na winalat ni Rolly. Daimaagihan ang kadaklan sa mga tinampo, ninhuli kan mga tumbang puuning kahoy asin mga poste ning kuryente. Nagsagibo tulos ning clearing operations. Kasuod matapos tulos an bagyo na magliis sa tuya, pinunan po tulos si clearing operations. And naging matrayon po kita, ninhuli po natapos na siguraduho na passable na si tinampo sa Laucan Syudad. Amay Lunes din aga nagpadagos ang clearing operations asin nakipag-olay si Mayor Son sa manihamiento kan NGCP, tanganing aramon ang sitwasyon. May duwang NGCP tower ang buminagsak. Alagad minor damage sa nasubuot ang inabot kan Naga Conception Line kung kaya posibleng mapabulusan ininin kuryente sa laog nin 2 hasta 3 aldaw. Problema sa nasubuot gunyan ang 10% kan lugar kan Naga na konektado sa Calabanga Tinambak Line na iyo ang posibleng mahaluyan pang pabulusan nin kuryente. Ang medyo maswerte lang, ninhuli po itong Naga Conception Lines. Igwalang na medyo leaning, may leaning structures po sinda, pero pwede pong magibuhan tulos nin paagi. Alagad ang pagbalikan kuryente sa syudad ni Naga, nakadepende subuot ngunyan sa Kasureco 2. Sa assessment kaya kan City Disaster Risk Reduction and Management Office, labi-labi ang mga nagkaturumba asin purutol na poste nin kuryente. Mayo pa po kitang exact figure. Pero ang malinaw iyon na bagsak ang telecommunications ngunyan. Bagamat igwa po ang smart, pero si iba mayo po ngunyan. Globe, Converge, si internet mayo po ngunyan. Tulos man nagpaapo din management committee meeting si Alcalde Son sa gabos na department heads kan kada opisina kan City Hall, tanganing aramon ang naging danyos kan bagyo sa nasasakupan na departamento asin opisina kan mga ini, tanganing padagos na makataong serbisyo sa komunidad. Padagos man na masagibong clearing operations ang gobyerno lokal sa masurunod pang aldaw, tanganing marikas na maibalik sa normal ang sitwasyon kan Naga. Para sa Nagangunyan News, Kate De La Viere. ENNV. Headlines. Yan. Sa iba pang bareta, pirang aldaw na cleanup drive pigibukan gobyerno lokal katuwang an man lain-lain na volunteer groups asin civic organizations. Detalya sa halik kay Don Jimenez. Liwat na pinanginota ni Alcalde Nelson Legacion ang paglinig sa mga mayor na tinampo sa syudad, makaliis na magwalat nin dagmang na ati ang Super Typhoon Rolly sa Naga. Sigun kay Mayor Son, magkakatuwang na naglilinig sa mga mayor na tinampo ang mga empleyado ka Naga City Hall asin iba pang mga ahensya siring ka Naga City Police Office o NCPO. Pigihiling na posibleng mag-abot ng pirang aldaw ang clean-up drive, alagad mapaparika subuot ini kung matabang ang gabos ng mga namamanwaan.
Ako po nagtutubod na kung mas dakon po si magtabang sa satuya, mas mapapadali po si paglinig. Sa ngunyan, ang inaasahan ta sa kada barangay, sa kada mayor na tinampo, iyo na nagkatiripo na. Si gabos na naati, ang ginigibutan na lang dapat ngunyan, si pagkolekta kayan. Sa paagi kan team na satuya pong tiga-organisa. Baad in 1 week's time or less matapos po kita. Base man po sa projection ta, ang mayor na parte kan syudad Canaga dapat matapos tang linigan sa laog nin 5 to 7 days. Kung igwa pa Sa nangyaring clean-up drive, igwang mga magkakapirang pribadong individual na nagtabang siring kan sarong negosyante na para mientras na nagpasublikan sa indang truck sa paghakot kan mga ragpa kan bagyo. Madagos-dagos pa ang paglinig ang gobyerno lokal, urog na ngunyang tapos naman ang clearing operation sa mga mayor na tinampo. Para sa Nagangunyan News, sa Don Jimenez. ENNV Headlines Hunyan. Mientras tanto, Naga City Price Coordinating Council naglibot sa merkado publiko asin mga grocery stores sa syudad, tanganing istriktong bantayan ang presyo kan basic commodities pagkatapos kan bagyo. Uyan detalye. Tulong aldaw matapos ang paglamasa kan bagyong Rolly sa Kabikolan, surpresang naglibot sa mga merkado publiko asin grocery stores sa syudad ni Naga, ang Naga City Price Coordinating Council, tanganing bantayan ang presyo kan mga barakalon, urog na ang basic commodities. Pagkalihis sa nakaya kan bagyo, may mga naitala ng reklamo huli sa pagtaas kan presyo kan mga barakalon. Well, ang paglangkaw talaga inaasahan tayan pagkatapos kang kada bagyo. But there is law against excessive overpricing. Pwede kang magdagdag nito. Sigun ki Committee on Consumer Protection Chairman Councilor Jose Perez, normal ang pagtaas kan barakalon sa merkado tuyong pagkatapos nin kalamidad. Alagad maduon niyang pagirumdum. Ang paglangkaw kan presyo, dai dapat maglagpas sa 10% kan prevailing price kan sarong produkto. Susugman ini sa Republic Act 7581 o ang Price Law kan Pilipinas. Of course, ang BIFAR sa kang DTI, NDA, igwasinda ning suggested retail price of certain products, essential products, na yung magiging base kang overprice. Pag beyond that, ma-issue po kami ng citation ticket. And probably kung very gross ang violation, criminal charges will be filed dahil yung po kitang Price Act na yaw po nakapalamanduman ang penalidad for such violations, which involve 5,000 fine up to 1 million and an imprisonment of not less than 1 year, no, for violation of the Price Act and the Consumer Act. Sabi ni Perez, ngunya na deklarado na kan sangguni ang panlungsod na under state of calamity ang syudad ni Naga, igwa na dapat in price freeze sa gabos na basic commodities. Kaya ngunyan pa lang sinasabihan ta ng mga satuyang mga sakadit na negosyante, pati itong Daracula, to avoid na magsunod po sa lay under a calamity of crisis. Sigurado pong malibot kami. And there are laws against violators of the price tag law. Apwera sa mga ahensyas na kaibanan sa paglibot arugan Department of Trade and Industry, Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Department of Health, asin Department of Environment and Natural Resources, kaibanan man kan Price Coordinating Council na naglibot ang National Meat Inspection Service, tanganing syertuhon na naipapautuman ang meat safety standards pagkatapos kan bagyo. Sa sarong mall, nanotaran ang mishandling sa meat products. Nag-abot sa 37 kilos nin manok ang nakumpiskar. Apwera pa kan mga mishandled na karne kan urig. Para sa Nagangunyan News, Kate Delovieres. ENNV Headlines Hunyan. Sa iba pang bareta, klase sa gabus na level sa syudad ni Naga, pigsuspindir nguna kan gobyerno lokal kan Naga ninhuli kan kawaran pang kuryente sa dakulang porsyon kan mga kaharungan sa syudad. Detalyes halik kay Don Jimenez.
Suspendido ang klase sa mga eskwelahan sa syudad ni Naga mientras na pigahalat pa ang substantial restoration kan kuryente as in internet services. Sigun ki Schools Division Superintendent Mariano de Guzman kan Department of Education o DepEd Naga, pigbibisto kan sa indang opisina ang inconveniensya as in ang kadipisilan kan pagbuhay sa laog kan mga harong kun mayo ning kuryente urog na para sa mga estudyante as in para tukdo. Katakod ka ini, pigsusuportaran subuot kan sa indang opisina ang pigpaluwas na memorandum circular kan gobyerno lokal kan syudad ni Naga na nagsususpindir kan klase makalis na maputol ang supply kan kuryente huli sa bagyong Rolly. Nangyayari ining distance learning, igwa manggirari kita dyan ng backbone resources. Ang backbone resources ta actually dyan sa distance learning, ining electricity. Kasi kung ma-online ka, dapat maigwa ka ng signal. Modular ka man, itong printed modules, backbone niya manggirarang electricity. Kasi, kay po i-print si module. So, ang samuyang preparation kang module, 1 week ahead. Kaya, kung makadistribute man module mo niyan after di bagyo, sumasunod na. Kaya, pigihiling ko, mas nababagay na magkaigwa talaga ng suspension of classes. Dugang pa ni de Guzman, padagusan sa indang pakikipag-olay sa telecommunication company sa Sinsakaso Reco 2, tanganing magkaigwasindang projection sa pagbalikan kuryente. Nagpaluwas naman subuting kasuguanan sa indang opisina sa mga paratukdo asin empleyado kan DepEd. Pati po si mga teachers, suspended man si klase ninda. Pero dahil man sinda bawal magduman sa school. Kung may mga dapat sindang reparoho na mga mahalagang kagamitan na dapat ayuson, pwede man sila magduman sa school. Ang rekomendasyon kan DepEd Naga sigun sa suportang pigpaluwas kan DepEd Regional Office 5 para sa suspension kan klase sa modular as in online classes. Mantang sakop man kan memorandum circular ni Mayor Son ang kolehiyo as in graduate studies. Para sa Nagangunyan News, Don Jimenez. ENND headlines niyan. Mientras tanto, City College of Naga pigbisto na kan Commission on Higher Education o CHED. Mga benepisyo kan pigtaong recognition kan ahensya sa eskwelahan aramon sa report na ini. Dakulang kaugmahan ang namamatean ngunyan kan administrator kan City College of Naga na si Magno Conag Jr. Matapos kaya ang labi sarong taon na esperso niya, rekonosido na kan Commission on Higher Education ang eskwelahan. Dating Camarines Sur Community College ang eskwelahan na pigmamanehar kan Department of Education, Culture and Sports o DEX na iyo na ang DepEd ngunyan. Pig-ako kan gobyerno lokal kan Naga ang pagmanehar durante kan panahon ni dating alkalde Jesse Robredo. 2015, diita na ining isarado kun kaya pigdesidera ni dating alkalde Jan Bongat na buhayon ini. Asin 100% ng akuon kan syudad ang responsibilidad. Kasabay kaini ang pagsalida kan pangaran na City College of Naga. Alagad nin hulita syudad na ang nagmamanehar, dai ini rekonosido kan Commission on Higher Education. Kang naging CCN siya, kay puhan ma-recognize siya as higher education institution, kang Commission on Higher Education. Sa ibong kanagin kaulangan kan pandemya, pighinguan ni Conag na maasikaso ang mga pigahagad na rekisitos kan CHED. An sa iyang kaaraman sa pagmanehar nin eskwelahan, naging liabe tanganing maparikas ang pag-asikaso. So nakita ko, pag 2019, the first thing na nakita ko, yung requirements na dapat ang CCN should be recognized by the Commission on Higher Education. Pigsuportahan tulos ni Alcalde Nelson Legacion ang mga rekisitos na piga-asikaso ni Conag, tanganing dagos ng mabisto kan CHED ang CCN. Oktubre 27 sarong maugmang bareta ang naresibi kan syudad. CHED recognized na ang CCN. So I applied my knowledge about how to run a school. So gumibo ako ng City College of Naga Code, or we call it College Code, as the main requirement. Nagibo ako ng Administrative Code, Faculty Manual, Administrative Manual, Student Manual, Merit System. Halos gabos, ginibo ko na in 6 months time. Pinapa-approvean ko sa members of the board before. So at least na-comply na ito.
Ngunyan na rekonosido na kan CHED an CCN dakol na mga benepisyo an mariresibi kan eskwelahan, partikular na kan mga estudyante, arog kan tertiary education subsidy. Huli kan pandemya, 200 na mga estudyante ang naka-enroll ngunyan sa CCN na nagpapadagos nin online classes. Apera sa midwifery asin diploma and bachelor, buot ni Konag na magdagdag pang kurso ang eskwelahan. Para sa Anaga Ngunyan News, Kate Dolovier. ENND headlines ngunyan. Sa iba pang bareta, mga proyekto na nakatalaan ko taan ng gibuhon ngunya na primerong semana kan Nobyembre pendiente alagad pigasigurar kan gobyerno lokal na madadagos man giraray ini. Detalyas hali kay Joel Solina. Pigsibog sa masunod na semana o sa petsa 11 kan Nobyembre 2020 ang gigibuhon na groundbreaking o earth-moving ceremony para sa 39 million pesos worth evacuation center sa Barangay Santa Cruz. Sigun kay Mayor Nelson Legacion, huli sa nag-aging kalamidad na isibog ang nakatalaang kuta ng November 3, 2020 earth-moving ceremony para sa ipapatugdok na evacuation center na pinagpunduhan kan DPWH. Katuwang ang gobyerno lokal kan Syudad Dignaga para magamit bilang evacuation center asin para may mapahiplian asin masirungan ang mga evacuees sa panahon ng kalamidad. Possibly, kasuod si groundbreaking and earth-moving kay itong evacuation center sa Santa Cruz. That evacuation center is worth a total of 39 million pesos. Si 36 million kay ito na ipakiulay ta sa Department of Public Works and Highways. Alagad dahil sa bagyong Rolly, canceled si groundbreaking and earth-moving kasuod Ang hapot, idadagos pa ba ito? Ang simbag, iyo, next week. 3 plus 7, 10. Tama. Ayo, 10. Wednesday. 11. 11. So, ang groundbreaking gigibuhon sa November 11, Wednesday, at 8 o'clock in the morning sa kaparehong lugar. Sumpay pa ni Mayor Nelson Legacion, nagkapira pang mga proyekto na nahaman maging ang mga nakatalaang puunan ang patrabaho ngunya na taon ang ipapadagos matapos ang mga naging kaulangan huli sa bagyong Rolly. Gabos ng mga projects ipapadagos man po giraray. Si earth moving para sa City Science Balatas Road, dagos man po siya giraray. That will be on November 25. Si turnover kay itong City Health Office 2 on November 18, from November 11 to November 18, that is assuming na mayong danyos po duman sa itinutugdok na City Health Office 2 building. Likewise, si construction, si establishment Kanyabu Elementary School, dagos man po giraray siya, although reset siya to December 16. So, namove lang po. Pero dai napundo. Dai nawara si mga projects. Sa sunod na taon, igwa kitang dapat asahan na mas daradakula pang proyekto, mas kaipuhan po kanaga. Para sa Anaga Ngunyan News, Joel Solina. ENND headlines ngunyan. Yanaan katiripunan kan mga bareta ang unya na semana, mga baretang tiniripon puun Lunes, Sagod, Sabado. Live nido kaming nadadangog sa KMFM 100.7 asin 89.5 Radyo natin Naga. Asin nadadalan man po nido kami sa Naga City Government Official Facebook page, asin Sepio Naga Facebook page. Ako po ang sa indong nakaibanan, Kate Dolovieres. Masunod na, Urolay Banwaan. Sa panahon ng COVID-19, importanteng tandaan asin gibuhon yato ang mga minasunod na gawi o ang new normal. Enot, maggamit in face mask kung maluwas sa harong asin untukon man ang paglutab asin pag-ihi sa mga pampublikong lugar. Anda ipag-utob sa mga ini, nakakatabang sa mas marikas na pagkuriyat kan COVID virus. Igwamanin katampad na multa, anda ipag-utob sa mga ini. Panduwa, ugalion ang regular na paghanaw nin kamot
gamit ang sabon asin tubig o alcohol-based sanitizers. Ugalion man ang pag-disinfect kan mga gamit sa harong asin sa opisina na pirming kinakaputan asin inaagihan kan mga tao arog kan doorknobs, door handles, handrails asin salog. Asin pantulo, maglikay sa mga mataong lugar. Siguruhon ng physical distancing o pagsuhay sa ibang mga tao nin 2 metros. Minhuli man kaini asin sagkod na mayo panin bakuna. Lauman taman na untok na ang paghibon niyato nin mga mass gatherings o gabos na okasyon na madara nin dakol na tao. Ini po si Mayor Nelson Ligacion. Pagtarabangan ta po ang paglaban sa COVID-19. Ang mga gawi na ini igwang kabaing na pagtios, alagad dakulang karahayan an balos. Para po ini sa satong mga sadiri, mga kairibanan, asin mga mahal sa buhay. Magtiwala kita gabos na ini kakayanon ta, asin malalampasan. Nagin ka, basta kita natatanyo, kita piling andam. Nagenyo laban lang. Mga paghinumdum para sa business taxpayers as in real property owners kang naga. Para sa mga business taxpayers, ang gabos ng mga business taxpayers na daipan nakakabayad kang sa idang 2nd, 3rd as in 4th quarter business taxes, tinatawan pa ning sagkod sa November 16 na makabayad sa City Treasurer's Office na mayo ning surcharges as in interest sigun sa City Ordinance Number 2020-078. Inibilang konsiderasyon as in tabang kan syudad sa sektor kan negosyo na makuring na danyaran kan pandemya. Pighahandaan naman kang syudad ang renewal as in application kang mayor's permit para sa 2021. Nagigibuhon na via online. Ninhuli ka ini, hinahagad kan Treasurer's Office ang kooperasyon kan lambang negosyante sa syudad sa paagi ning pag-update kan sa indong mga contact details sa pag-text sa 0908-889-1883 o pag-email sa cto@naga.gov.ph kan sa indong trade name, owner's name o manager's name, current email address as in current mobile number. Para man sa mga real property owners, sa Disyembre 19 ang deadline kang pagbayad kang 2020 4th quarter real property tax. Pwede naman indong bayadan puon ngunyan ang sa indong mga real property taxes para sa taong 2021 para ma-avail nindo ang 20% advance payment discount. Magbayad nin amay asin iwasan ta po ang pagruso nin taho urog na ngunyan na may pandemya. Ang pagirumdum na ini hali sa gobyerno lokal kan naga sa paagi kang City Treasurer's Office asin City Events, Protocol and Public Information Office. Leon Daga, Kilovieres, San Ramon, Urulay Banwaan. Mga tugang, uya na ang Urulay Banwaan. Maray na aga mga tugang, balik po kita sa ANN News. Yaw na po kita sa porsyon kan Urulay Banwaan. Ngunyan pong aldaw na Sabado. Petsa 7 na po kan bulan na Nobyembre taon 2020. Pagkatapos po kan nagkapir ang mga aldaw, pagkatapos tamaan kita ning bagyo, nagkaigaw po kita liwat nin nagkaigaw po kitang pagkakataon na makaulay niya to sa tuyang ginagalangan na alkalde kan Syudad Dinaga, si Mayor Nelson Ligacion tanganing aramonta, si mga naging kalakawan kan lokal na gobyerno kan Naga sa mga nakaliis pong aldaw. Pagkatapos na kita tamaan kan mga kalamidad, arog po kan duwang sunod na gayong bagyo, ini pong bagyong Kinta, pagkatapos ining super typhoon na si Rolly, na pigsasabayan pa kan pandemic sa COVID-19. And grabe po sinaging epekto kay niyong bagyong Rolly karagtarikod na aldaw. Malata ngunyan, nagpapadagos pa po ang ginigibong restoration efforts kan manlain-lain ng mga ahensyas kan gobyerno, lalo na po digdi sa Syudad Dinaga, na padagos po ang ginigibong clean up drive, pagbolta sa normal, lalong-lalo na sa pagbolta sa supply kan kuryente. By the way, inibanan po kita ngunya na Sabado, ini po pala sa inyong mga kaibanan si Roy San Ramon, sa panganak sa kuyang partner si Kate De Lubieres. Nagkaigwa po kita kasuod ba ng pagkakataon ng mga kaulay nga ni si Mayor Nelson Ligacion. And apwera kang mga preparasyon, apwera kang restoration efforts sa ginigibo kang sa tuyang lokal na gobyerno kang Naga na ihaputa pa si mga programa, si mga proyekto kang lokal na gobyerno kang Naga kung ano na ang mangyayari. Ngunya na tinamaan po kita nin matinding kalamidad
na sinasabayan pa kayo na yung sarupang kalamidad, yung pandemic sa COVID-19 na dahil patapos sa Gulgunyan. Uya po ang satuyang pagipag-ulay sa iyo. Base po sa initial report, of course subject to validation, ining lugar po kung saan kita yaon ngunyan, ang apod po kay ni Yabu sa Carolina. As in, digdi man po sa lugar na ini, itutugdok ta an Yabu Elementary School. Sarong itaryang daga po ini, poon po dyan sa may kahoy na yan, nagadana. Iyo po yan si halos boundary, and diretso po yan hanggang duman. Tapos wala, poon po digdi hanggang duman, mga 50 metros po ang frontage kayan. So square po yan, palaba. Iyo po yan si tutugdukan kan Yabu Elementary School. As in, ang pinakainot na school building na itutugdok digdi, iyo po itong naipromesa ni Mr. Franklin Poon kan Atlantic Bakery. Nakaulay ta po si contractor niya, si Inald Tan, and si original schedule para sa pagpuon November 28. Kaya lang garo ma-adjust kita nin at least 1 week dahil po sa bagyong Rolly. Si ibatang mga schedule nagka-apektuhan. So kabali po ini sa maaapektuhan. Ang target iyon na by next school year magamit na ini. Kan mga residente, kan mga estudyante poon kindergarten hanggang grade 6 na naka-start digdi po sa komunidad na ang apod Yabu, siring man po duman sa sarupang komunidad na ang apod Karumatig. Kadakol po ang pamilya na naka-star sa lugar na ini. Ini po, garo tahaw kan Yabu, tahaw kan Karumatig. Kaya kumbaga, very strategic, very appropriate ining lugar na ini bilang site kan Yabu Elementary School. Sir, ano pong pakinabang ang dadarong kayo sa mga estudyante, maging naman sa mga residentes kang lugar na yun? Aram mo tabi, Roy, dekada ng pakiulay. Dekada ng pangaturugan kan mga tao digdi sa Yabu, siring man sa Karumatig. Si pagkakaigwa nin elementary school sa lugar na ini. Ninulit ang pinakaharaning elementary school sa ngunyan, iyo po itong yaon duman sa Carolina Elementary School o kaya sa San Isidro Elementary School. Depende kung saan nakatugdok ang sa imong harong, ang distansya kayan may 4 o 5 kilometro. Iyo man po yan si distansya na piglalakaw kan mga estudyante para lang makapagklase sa elementarya. Bibihira man po digdi itong igwang motor. Kung saan ang magurang nagahatod sa iyang aki papunta sa eskwelahan. Ngunyan, kung igwa ng elementary school digdi sa lugar na ini, naharanihon man lang sa indang kanya-kanyang harong, malakaw na lang. Haranihon na lang. Dahil po nga niyan, siguro mga igwang mga 300 meters from here, 200 meters, baad harayo na po ang 400 meters. So, kayang-kayang lakawon. Ito po nga ning 4 kilometros, 5 kilometros na lalakaw. Ini pa kaya na mga 200 meters lang o 300 meters ang distansya. Sir, ini magkakaiba kita ng development digdi sa iba pang lugar atong agihan. Oo. Apuero sa itutugdok na school buildings, siyempre papasimento ta po ining tinampo palaog hanggang duman po. Kuyan lang po ini siguro less than baad mga 100 to 150 meters lang po ang distansya kay ini. So iyo po yan si ipapasimento ta.
Pwede ka sir kang eskwelahan ng mga estudyante digdi po sa upper barangay kang Sudalinaga, lalong din sa pinakang Yaining Yabo. Ano pa pong ibang pwedeng daraw na pagkinabang kayo niyong itutugdok ng eskwelahan? Araw niya na katatapos lang kang kalamidad. Pwede man ini magserbi bilang evacuation center. Dahil konkreto po si ipapatugdok na building, mas pusog po ini kaysa sa mga harong na yaon po digdi na gibo sa mga inaapod na light materials. Kaya dagdag na tabang po ini bako lang para sa pagklase, kundi bilang sirungan, paiplian kung igwang bagyo na dai inaasahan o kapareho po baga ka nangyaring kinta asin Rolly. Aram ko po na sa lugar na ini kadakol pong mga harong ang nagkagaraba. Pinadapla ni bagyong Rolly. So delikado po sa mga kaakian. Pero kung igwa kitang arog ka ining eskwelahan na konkreto, safe po ini para sa mga tao bilang evacuation center. Sir, kumbaga garo dire-diretso, ano yun, itong apo naman, garo dire-diretso na iniyo na magiging, kumbaga dahil na poon kindergarten hanggang elementary school. And ang lokal na gobyerno kang Naga, igwa pang idadagdag na pundo para sa pagpagibo kayo. Sige. Nasabi po sa kuya ni Sir Manny de Guzman, ang satuya pong Schools Division Superintendent, na ang plano kan DepEd para digdi sa Yabo Elementary School, iyon na gibuhon po ini bilang multi-grade school. Gustong sabihin sa pagpuon pa lang, gabos na dapat nagkaklase sa elementary, digdi na. Bako pareho kay itong tigtugdukta na high school sa San Isidro, sa Santa Cruz, na nagpupuon po sa grade 7. Ngunya na school year, grade 7. Next school year, igwa ka ng grade 8, apoy sa grade 7. Pero digdi, pagpuon po digdi, next school year, from kindergarten up to grade 6, digdi na mga kralase para sa mga estudyante na yaon digdi sa Yabo as in digdi sa Karumatig. Dahil po kayan, kaipuan na dagdagan kan lokal na gobyerno Kanaga si classroom. And maipo-provide po sa tuya ni Mr. Franklin Poon 2 classrooms. So madagdag pa po kita nin 4. 2-story 4 classroom building. Inaasahan ta na magpuon man ang construction kayan, ngunya napapaabuto na Enero o kaya Pebrero. So tama-tama po yan para sa pagpuon kan karalasehan sa school year 2021 and 2022. Sir, igwa pa ba kitang pundo para digdi may magagastos pa ba ang lokal na gobyerno kang Naga considering na grabe si inabot ang kalamidad, haros durudurubli, surunod-sunod si kalamidad and may mga nag-iisip baka ngayon ay madagos dahil grabe nga ang gastusan kang syudad. Ano nga may kwarta pang natatadaan lokal na gobyerno kang Naga? Totoo po, nagrabe po ang ginasto as in gagastuson kan sa tuya pong syudad dahil po nga ni sa mga surunod-sunod na kalamidad. Sa taon na ini, African swine fever kan Pebrero. Marso, si COVID-19 sagkod ngunyan. Kan nakaaging simana po, kinta ngunyan na Rolly. Kaya kung tutuuson talagang ubos na po si Calamity Fund, naghanap na po kita ng ibang pagkakakuanan, nagtipid po ang lokal na gobyerno Kanaga para masimbagan si pangangaipo, pagtugon sa mga nasabi ng kalamidad. Alagad pag-abot po sa mga proyekto, sinigurado taman po na dai maapektuhan ang gabos na ini. Ninhulita ang pagtubod ta si mga pangmatagalan. Itong mga proyekto na ang urulay si Puturo, bako lang kan sa tuyang syudad, kundi kan sa tuyang mga kaakian, dapat dai po yan nababaliwala. Dapat perming natatawanan ninhalangkaw na importansya o kaya prioridad. So tig-ingo hata po na dawa na dipisil sa tahaw kan pandemya, sa tahaw kan mga bagyo na nagserbing dakulang challenge sa satuya gabos. Padagos manggiraray si pagrealisar kan sa tuyang mga proyekto, si pag-implementar
nin arog kaining pagpapatugdok nin mga bagong eskwelahan. Dagos na dagos po ini, mangyayari po ini. Sir, lasa lang, ano ta po ta na isipan na ipursigi ini yung digdita ibugta kining eskwelahan na ini para sa mga kakian po sa Upper Barangay? Dahil po nga ni duman sa haloy ng pangapudan, sa lugar na ini na magkaigwanin sa diring eskwelahan. Nahiling ta po na sa Bilog na Naga, garo iyo na lang po ini ang lugar na nangangaipon in elementary school alagad Mayo. Pareho po ka nasabi ko, dekadang pakiulay na po ini. Dekadang pangaturugan kan mga pamilya kan mga tao po digdi. So ngunyan po magkakaigwa na nin katupadan. Bako lang po ninhuli ta pangaturugan, pakiulay kan mga tao, pero aram ta makakatabang po ini sa sainda. Imahina ron na lang po nindo si matitipid na nagastuson sa gasolina kay itong mga naghahatod sa Carolina Elementary School o kaya San Isidro Elementary School. Kung igwanan in sa diring eskwelahan digdi sa lugar na ini. Si ano man na matitipid kan na pamilya pwede nang gastuson sa ibang pangaipo. Base po sa initial report, of course subject to validation, lampas 300 million pesos worth of damages to public infrastructures including private. Kabali na din po dyan itong agricultural crops. And supposedly, si damages to school buildings and facilities. But then again, subject to validation pa po yan, verification. Okay. So, iyo po yan si kantidad kan danyos na dara sa satuya ni Bagyong Rolly. Kabali na din po pala dyan itong danyo sa mga harong, lalong-lalo na itong sa mga tios. Paano po mayor niya ang ikibuhon sa Naga City, lalo na ito na po kitang mga may totally damaged and partially damaged houses? Okay, two things. Insofar as the city government of Naga is concerned, nakaulay ko na si mga opisyal kan syudad, officials concerned, para sa magkanigong asistensya sa INDA. Iba si assistance para duman sa mga may sadiri kan harong na totalmente nagaba. Iba man si para duman sa partially damaged. Hopefully in 2 or 3 days time ma-deliver ta na po, maitaon na po sa mga dapat na tawanan nin asistensya. Si Pandua, in anticipation duman sa posibleng asistensya kan gobyerno nasyonal, kaipuhan si magkakanigong documentation, si i-resign, si mga may sadiri kan harong, ano si prueba na nagkararaot si sa indang harong, and yaon yan sa in. So dapat igwang picture, igwang photos na yaon sa satuyang database on file for submission later on sa DSWD. Pero again, ang sabi ko, in anticipation sa posibleng asistensya kan gobyerno nasyonal. Si final na decision will come from, not from the city, but from the national government. On Martes, during the regular session of the Sangguniang Panglungsod, nagpasar din sarong resolution declaring the city under a state of calamity. Iba po ini duman sa declaration of state of calamity by reason of COVID-19. Ini by reason of Typhoon Rolly. Itong sa Typhoon Kinta, mayong corresponding declaration dahil di man grabe si Danyos, pero ini talagang Rolly, matindi po si Danyos na dara kaini sa satuya.
Pag-abot po nga ni sa clean-up operations, pag-una mi kan inot si naka-assign sa muya na area kayang linigon sa Sarong Aldaw. Pero pantulong Aldaw ta na po ngunyan, daipa. But hopefully, si naka-assign na area halimbawa sa Team A, matapos na po siya ngunyan. Nagtutubod man po ako sa Siring, lalong-lalo na dakol si mga equipment na kinakaipuhan ta na available ngunyan. Si payloader, dump trucks, and of course, si corresponding personnel. Si clean-up operation ta, naging parte na siya kan trabaho kan incident management team. Whereas before, after the typhoon, after the clearing operations, tapos na si trabaho kan incident management team. This time, kabali man po giraray an IMT Rolly hanggang matapos si obligasyon ta. Ang karahayan langon yan sa ginigibuta, apoy ra duman sa clean up, itong clearing operations ta, we were able to make sure that within 24 hours, passable si gabos na tinampo. Pero si mas importante, power requirement, internet connections. So, within 48 hours, sa loob ng Duang Aldaw, napailawan ta po si Panganiban, of course, ang nanginginutan kayo, ang Kasurekot 2, si Sentro Canaga. And habang naghahaloy, nagdadalagan po ang Aldaw, ansimana, nagdadakula man sa areas na napapailawan. Ang NGCP, pareho po ko nasabi ko na kaninot, napabulusan na nin kuryente itong Concepcion line, itong Del Rosario line. Gabos po ini kayang pailawon si 90% kan household sa Naga. Si 10% nakatap po yan duman sa Calabanga Tinambak line. So ito ang medyo mahuhuri-huri. Si mga taga-Bagong Bayan, Sur, Norte, nag-expect po sinda, pero dapat malinaw na ang source of power hali po sa Calabanga Tinambak. Gustong sabihin, pag ready na po ito, saka lang pwedeng makapailaw sa Bagong Bayan Sur and Norte. Mayor, ganyan nasa state of Calamity. Itong mga pag-implement at itong mga nakatalaan na po i-implement sa mga projects, hindi na daw po ma-apektaw. As much as possible, si mga proyekto tahabotang maapektuhan dahil lang sa Bagyong Rolly. Pareho po kayo ito sa COVID-19. Dawa na po nga ni grabe si gastuson. Taday man inaasahan dahil kabali sa pagpreparar kan 2020 annual budget dahil kan December of 2019, Mayo man po ang COVID-19. Pero daita itinugot na ang arog kaining krisis siring man pag-abot niyan si Bagyong Rolly, daita itutugot na maapektuhan si ibatang mga project. Ninulit si mga projects na ito pang long term, aram ta na may direkta as in indirektang benepisyo sa mga namamanwaan. Mahanap po kita ng ibang paagi na matugunan, masimbagan si pangangaipo kan mga tao na dahil maapektuhan si mga nakalinyadang mga proyekto. Pero Mayor, na-mention po nito na on top of declaration po ng State of Calamity for COVID-19, iwa pa kita for Rolly. Ano pang implication kay niyo sa LGU na? Mas lalong dipisil po para sa tuya. Kuta na mayo na kitang pigsisibutan, darakan Bagyong Rolly, pero oni ko tangon yan. Kuta na ang pigsisibutan talang po COVID-19, pero nabanga na naman si satuyang atensyon. And siring man si mga resources na kinakaipuhan, bako lang kwarta kundi tao. Di ba? In fact, itong assistance for house owners whose houses were damaged either totally or partially, that would require so much amount.
almost 10 million pesos, di ba? Dahil pakabali dyan itong relief assistance and some other that the people needs. Yan. Siyempre si Danyos sa mga pang-infrastrukturang buildings, structures, kaipuhan na may giribuhon po kita digdi. Di ba? Ito na lang nasa Jesse M. Robredo Coliseum, dakulao na maray, si replacement cost kan atop na binaklas ni Bagyong Rolly. Kung daita man po gigibuhon tulos-tulos yan, mas lalong madakula si Danyos. Siring man po sa ibang gusali, sa ibang building na pagsasalirikan kan gobyerno. May mga bagay na dapat giribuhon ngunyan, gastusan, na kuta na daiman kung mayo po. Dahil nangyari po si Bagyong Rolly. Nag-post na po kita sa tuyang Facebook page. As in, sinasabi ta po ngunyan na nangangaipo kita nin asistensya. Daiman po dapat ikasupog, daiman ikapag-alangan, siring, gabos man po talaga na inagihan ni Bagyong Rolly, nangangaipuhan po nin asistensya. Kaya man po kita nagdesisyon na mag-post nin siring, ninuli po ta, number 1, kaipuhan. Number 2, may mga nagpasabi na po sa satuya na matabang. So, baad igwapang iba na maut magpaabot nin tabang. Tanganing malinaw, kung si isay si dapat kaolayon, kung ma-donate in the form of cash, papano yan. So, yaon duman sa Facebook post si magkakanigong informasyon as in instruction. Supposedly, kasuod si groundbreaking and earth moving kay itong evacuation center sa Santa Cruz. That evacuation center is worth a total of 39 million pesos. Si 36 million kay ito na ipakiulay ta sa Department of Public Works and Highways. Alagad dahil sa Bagyong Rolly, canceled si groundbreaking and earth moving kasuod ang hapot idadagos pa ba ito? Ang simbag iyo next week. 3 plus 7, 10. Tama. Ayo, 10. Wednesday. 11. 11. So, ang groundbreaking gigibuhon sa November 11, Wednesday, at 8 o'clock in the morning sa kaparehong lugar. Sa madaling sabi, gabos ng mga projects ipapadagos man po giraray. Si earth moving para sa City Science Balatas Road, dagos man po siya giraray. That will be on November 25. Si turnover kay itong City Health Office 2 on November 18, from November 11 to November 18, that is assuming na mayong danyos po duman sa itinutugdok na City Health Office 2 building. Likewise, si construction, si establishment Kanyabu Elementary School, dagos man po giraray siya, although reset na siya to December 16. December 16. So, namove lang po. Pero dai napundo. Dai nawara si mga projects. Sa sunod na taon, igwa kitang dapat asahan na mas daradakula pang proyekto, mas kaipuhan po kanaga. Mayor, balikan tapos sa donations. Paano po kung may gustong mag-donate ng badu or food tax po para sa mga naman? Okay. Para duman sa in-kind donations, ang kukontakon po si Mrs. Annabel Vargas, ang Department Head kan City Social Welfare and Development Office. Para po sa cash donations, igwa kitang tigkaag na trust fund account kan lokal na gobyerno Kanaga sa Land Bank of the Philippines, duman po i-deposit. Later on,
hahagadon mi na ipadara sa muya si deposit slip as proof of such deposit. Tanganing number one, ma-record ni and mapasalamatan si nagdonar. Kan sa banggi po may announcement ni the Mayor sa katuwang DepEd Iyo po. para po sa edukasyon ng mga Iyo. Suspension of classes in all schools. Ang rason po kay ni internet, mayong internet, pandoa, mayong kuryente. Bagamat nasabi ta na within 48 hours napailawan ta si Panganiban and Sentro Canaga, pero diit lang po yan na portion kan sa tuya pong syudad. So may problema kita sa online classes, even sa modular, necessarily ma-print. Dahil mangyayari yan dahil sa kawaran in kuryente. Dahil kaya po kung generator lang. Ayun. And iyon man po talaga ini si pakiulay kan DepEd sa paagi ni Sir Manny D. Guzman. And naiintindihan taman ang sitwasyon. Paano ka makakapag-conducer nin klase, nin online class kung mayong internet? Paano ka makakapag-hold nin modular classes kung may problema sa reproduction ka itong mga materials? So ipinaluwas ta si Memorandum Circular suspending classes from kindergarten to grade 12. Ang kasuguan bako lang applicable sa public kundi siring man sa private. Alagad lilinawon ko po na ang basis po kaini mayong internet, mayong kuryente. Gusto sabihin pag igwang internet, igwang kuryente, pwede magpadagos nin pagklase. Leon Daga, Kilovieres, San Ramon, Orulay Banwaan. Ang sa inyong pagtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinapusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Don Jimenez, Joel Sulina, Kate De Lovieres, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan. Kada Sabado, alas 11 sagod alas 12:30 minuto. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan.